Ég ætla að taka þátt í Hönnunarmarsinum og ég ætla að sýna ljós sem að ég að þróa með finnsku fyrirtæki. Hönnunarmarsin hefur verið að þróast skemmtilega síðustu 4 árin frá því hann byrjaði. Þetta er ákveðin vettvangur fyrir skapandi fólk í hönnun til þess að sýna það sem hér er í gangi. Maður verður var við það hvernig áhugin á hönnun hefur breiðst út hér heima og einnig er alltaf fleiri og fleiri sem er að koma erlendis frá og sýna íslenskri hönnun mikinn áhuga.